twamunyo itaya tware koria ndero twanyo kambi weka ndero twamunyo mugambi tware koria ndero twamunyo Marieta ne koro kwevarini ngatuka korwa setiro yasuneka maoni bwechinye mugafana wito mheshimiwa Paulo Simbarati onde bwensi oko mwaka magena tigati neri bwense asenge njoto ira maburi na toko kamera ne gasi agende toko kora gusi egavana yaito ne gavana engiya sana onde tabasa ko moche kiara nonya asa Marieta ngoroko ana mora Vincent enkankoro bokeire bitare na keire mbiya mono Simbarati atokonyira maburi bunanje konye na goteiru mono iraundi eria etete na rengo nko mukwanero yo mukwana bobegaki agenda ni pi eye no mumura twanyorete bonja na ntogota bo mumuro ndatukonge bunere kumilka korwes jiro ya suneka nkoni omena ne chinyanya egento nanya goteisimba mbiya mono asogo twa maburi na ndo tokonyire munenga kieye mbura tonyare kwigamira mbuya mono nande mbuya mono sesenigwe aba banyare kwa mugambi simba amaribaga agambe ngora muna abwenerete omugambi simba no muntu omana obworocho gotolenda muna into abangina bechiro asa Marieta ngoro ku Beatrice mureka seito nsuneka gabo murenda bunyanchaire egento ndatebie gavana yaito yakorera mangana maya yogotwari buri bunanje konyora ngo twerukire ngaki lakini bona anyorere liburi egento ndamotebi ateme gotokorera magendero mono echire tu atwereru mono nande ngomoni ngambu ya mono asegasi akolengia emiaka eronteni agosiba asa abantu baria bagochanda egavana yaito Simbarati igonda bateba tigo umuchia so monge gochase gavana ege kogera tu akolerwe egente kiya mono tokagwa maburi konye togo tweru mono naende bamwenga kiengororo akolegasi ya emiaka 10 ekina kinda sababa wananchi aya Marieta ngo ku Josephat uko mwana boda boda ande boli stage njege ndonda atega abanemere makore nemiya esaba ngina mugasoja ndabangina sana gendo turatebe mbuya mono esemere mugaba nagendete gukora nane no turamonere tebe se bari bana kujande gaba nesemere megokora intuntoroje gaba na bagendete mere mubije sana nane ndumungete mukono bono ababana gochiesa abane gazi bana gokoreta iyo gaba no turamonere anda mabuli tigagendete kusira boda boda no turamonere nane no turanere bakemiaka 10 yo no turamonere motenga tuateire ngambu ya mono bangina bairiri atire. Kwa majina naitwa Emma Nyanduko Ndeki. Mimi ni mkazi wa Suneka, mfanyakazi wa biashara hapa Suneka. Huwa nauza tipo hapa, hii mvua imetutesa vibaya. Gavana amefanya kazi mzuri. Kazi mzuri, tunampigia makofi. Wakungwiliata. Gavana wataruhusize. Kwa tuwatuele irwe. Namwambia napiga shukrani sana gavana wetu. Nashukuru. Gavana anamondomu ya. Gavana mondomu ya maana pia turuhusilia kambe. Enata asaita. Jina ni Catherine Morara Alwanda. Niko Suneka sehemu ya matunda. Niko na furaha kwa mjumbe wetu. Tunamshukuru kwa gavana kwa kazi ambayo amefanya. Tunamuombea mema, Mungu ambariki, amuongezee siku, maana ametukumbuka kama wamama wa matunda. Jua ilikuwa imetumaliza, mvua ilikuwa inatuhangaisha, sasa tuko sawa, tutafanya biashara kwa amani. Mungu ambariki na ambariki zaidi. Tungesema kwamba kwa wale ambao wako kinyume na gavana Simbarati, tunaomba kwamba wampatie amani, wampatie nafasi aweze kufanya kazi, kuongoza wananchi. Maana tumeona yeye ni taa, wampe muda tuone maendeleo na matarajio ambayo ako nayo kwa wananchi. Asa Marieta ne koro kwedi ni magete monya biashara ande korwa sechiro ya Sunekaga atwaga kire gente ketanga ni muna Simba toretera mabuli ya sengenje toro mugaso igoro
gera tokonye nende tonyore kiri na tonya kora kore biashara bigo sento someria abana rende ngoti mo raisi mbarati nyasaye ndre ko moseseni ga kina mubwate siga myaka ye komitara na into na tokonye na gasana tokonya iga tokokere te gasi yae teiga kwa mwecha gichinyoro igera ga ndre ko kore meroberie ye tro nyina twa mesere ga na nyina ikaransa se keririme bona na ria ntakete sana magendra buna yae ase malita ngoro kwa farinike muntu ngone mwambo ito simbara dingambi ya mono asa ko tokonya mabuli wewe tombere kwa kungogaso na ndo amone mbuya mono ase nuwe myaka yonsi yagenderere na 2027 niko mwadoro chikura agenderere ko tokambira na numura yito pamone ningambi ya mono simba netaya asa marita ngoro kwa Fred Onduko aditiche comedy na ndi nkoba obora igwa simbara timbi ya bodi manga ya kunya kurutarutwa makindi ntuntu appreciate kemirimo yae Governor ngachimbo tunemeremo yao sisi tuko na wewe like abantu mnantu basuneka we recognize you munanje kwanza ngo bitarega no gwetanka agali ngo salute nuko tonori gwara tokwani Governor gendera semirimo yae miyambia mwana sana Fred Onduko kurwa bitare bonta suneka nchenkoro kugiresi muntu yangaresi iga suneka nde chiro yanko ni chianga ya kisimba netaya otokonyire onero mugambi obonchari to semerati adiririga kisimba netaya mugambi tware koria ndara twamanyo Jengoro kwa farini mura igonda sense moya matunda manya biashara nkoni amatunda njeni kwa kero mugambi simbarati ndiyamana asaga takanya maburi kanyora mugasato itire ngoro kwere nigesare korubonyando kirwanda amatunda nkoni na nigenga kientambe umugasoko ngitanta bwatiri buli yaikire gaba nago tokonya maburi twaigamere to ngotebanya samo sesen na ndama mentera na gotolinda korwani umugaba nango machegi bale jetindo chigo segaba na bwato pagusi yako akero monto oli omwangete oyo komoli oyo komokorere bitina gaba nere tamanyeti kuna siambane engone section ya matunda na wakirubia mono so mugambi ko maburi ko nyaro mugasonyarire maburi yabero bichanchebe lakini nashukuru sana kwa nyaro mbura yangitire yanchanire na nimeshukuru mugambi next lazima tukigisha kwa dependani pamoja watu wako itabire suneka yako itabire wanchari yako itabire asa marieta ngoro kuisabera kwambuka igomenya tasuneka gaiga nkoni chianga tigangire nerio mugafa na ngambi ya mono onkonyire libuli omugaso otoitire tigamoyo neri ngambi ya mono agenderere gasi Marieta Judith Magoma machogu korwa sechiro yasuneka okare biashara byokoni chianga konyo mugaso otonyarire twatebire mbuya mono ase mugambi ito simba otokonyire bono mugaso otokonyara gotosamba nari ngoira nerio mugaba nambi ya mono asokora gotokonya maburi ndene biashara byo boyo ngokora nkoni suneka ga yemetoriro iburi ria nkonyire murateri gontwera ningonyete mugaso tori goita boyo ase onkoira neri muyamono gabana ngoro kupatse banyakeyo umunya biashara osuneka enkoni tinyeni ne tinyanya na akire mbuya mana so mugaba no ito simbarati no mongi no yemei iganya samo sisi nyandaga ndeko memente myaka yonsi asobogi mabwayo ebiashara ngokora bye tinyeni ne tinyanya